Laengz caux Jouv aac, mbuo daaih zueiz naaiv gorngv waac nziaauc. Jouv aac, mbuo zueiz naaiv caux yie nziaauc dangh. Ih hnoi lungh gengh nzangv gorngv yaac siouv nyei. Lauh deix meih mbuo maiv daaih caux yie nziaauc, meih mbuo mingh haaix laah? Jouv oix yie mbienx mienh mingh gorngv mbuangz bun ninh nyei dorn naaiv saan aqv. Mingh gorngv haaix laanh mienh nyei sieqv laah? Dongh meih nyei dorn nyaam mbuo deix mienh aqv. Dongh dorn nyaam mbuo wuov deix mienh nor. O, yie mbuo mingh taux wuov zungv haiz ninh mbuo naaic taux meih nyaam cingx yiem longx nyei fai naaic. Wuov nyungc meih mbuo hnangv haaix nor dau laah? Yie gorngv mbuox ninh mbuo lauh deix maiv duqv buatc hnangv daaih zorqv yiem longx nyei. Jouv aac, naaiv yie gorngv bun meih mbuo hiuv hnangv, maiv dungx mingh gorngv bun ninh mbuo haiz. Gunv gorngv maah, yie maiv mbuox ninh mbuo lorqc. Ov, naaic deix mienh naaic za'gengh hlang daic oc. Hnangv yie mbuo nyei nyaam naaic yietc joux yaac gorngv maiv duqv cuotv daic mienh, ninh dau yietc joux funx yietc joux nyei. Yie zungv buatc meih mbuangz naaic suonc nyei niaa. Maiv zeiz oc, m'zanc meih maiv hiuv ninh oc. Yaac naaiv meih gengh ciouv deix mbuo. Mbuo gorngv dorn-mbuangz daaih, mbuo m'daaih oix zuqc zuqc yaac zuqc gorngv nyei, maiv zeiz, Jouv aac? Yie naaic ga'naaiv hngongx yiem daaih lorz maiv buatc haaix nyungc gong yaac maiv nangc maaih haaix nyungc zuqc dorn-mbuangz mbu'ziex lorqc. Ov, nyaam nzuonx taux loh. Zanc taux Jouv daaih nziaauc aac, meih hnyouv duqv buatc meih mbuo. Ov, yie mbuo a'hneiv nyei, a'hneiv duqv buatc meih. Nyaam aac, nzuonx taux biauv longx aqv, yungh deix lorz deix wuom daaih bun yie mbuo hopv. Ov, maaih, meih mbuo oix hopv haaix nyungc wuom? Mbuo maaih haaix nyungc mv zeiz dorh wuov nyungc daaih nor maah. Ov. Wuom-baeqc maiv fungc hopv lorqc, nyaam aac, dorh 7-Up daaih bun yie mbuo maah. Ov, yie mingh zorqv. Zanc hopv deix wuom oc. Jouv hopv deix wuom. Maah, naaiv. Nyaam aac, wuom maiv hnaangx maiv benx hopv lorqc, mingh zorqv norm paengx gapv jienv zaanv yiem dieh dorh daaih bun yie mbuo. Ov, yie mingh zorqv. Nyaam naaic gengh mangc duqv ganh nziev daic hnangv, mangc jienv ndortv aqv. Zingh haaix nyungc laengz zingh aac, laaix yie mbuo i dauh aqv. Nyaam aac, aengx gaanv mingh zorqv deix biouv daaih bun yie mbuo nyanc. Yie naaiv maiv duqv la'nyauv lorqc, yie mbuo caux meih nziaauc lorqc, yie mbuo yaac zuqc zueiz nyei zanc aqv. Nziaauc maah, koi wuom hopv nziaauc maah. Yie mbuo mv nangc maaih ziangh hoc, yie mbuo zuqc mi'aqv. Ov, hnangv nor, deix hnoi ninh daaih nziaauc oc. Nyaam aac, daaih siou jiex dieh. Ov, yie mingh aqv. Zanc Jouv aac, deix hnoi meih zuqc daaih nziaauc oc. Mbuo corc maaih mbu'ndongx nyei nor. Ov, yie maa, yie nyauv gau, mbuo zuqc mbu'ndongx hnangv, ninh kaav zuqc ei aqv. Hnangv naaic mienh cingx heuc mbu'ndongx fai lorqc? Gengh aqv, yie maa gengh duqv zuqc gux ba'laqc nyauv jauv nor, zuqc gauh gux gux nor. Liuz laengz zingh yie zuqc mingh aqv. Gaengh zuqc hnoi nyei lorqc, caux yie zoux dorngh sou nyanc maah. Maiv haih, dih hnoi mangc buangh. Hnoi lorqc, yie fungx dih nzunc nyei. Duqv nyei lorqc, dih nzunc mangc buangh jiex. Sieqv aac, meih yiem longx nyei saah? Yiem longx aqv, meih ni yiem longx nyei fai? Sieqv zaangc se longx nyei, hnyouv zaangc maiv nangc baengh orn mbu'ziex hnangv. Haaix zanc dorh yie jienv biauv nor, se duqv baengh orn deix. Se gorngv dorh jienv biauv meih nor, maaih buoz la'nyauv gorx haic, maiv nangc nzang aqv. Ov, diev jienv yiem hnangv lorqc, mv hiuv duqv nor cuotv singx ga'loh. Ndorm muonz biauv dongh gong maaih camv deix nyei, yie zoux maiv nangc hingh. Tov liuz muoc daaih tengx deix, maaih buoz nqemh yie, longc liuz muoc benx nyei nouh, guaix yie maiv maaih hnyouv korv-lienh liuz muoc. Ov, yie mv baac mv hiuv duqv zoux dorngc haaix nyungc lorqc. Taux ziangh hoc mbuo zuqc bieqc gong aqv. Liuz aac, meih yiem haaix laeh? Maah, yie naaiv oc. Meih daaih dangh naaiv maah. Oc, maah, meih zoux haaix nyungc? Yie maiv qiemx zuqc meih zoux haaix nyungc lorqc. Yie maaih deix waac gorngv mbuox meih hnangv. Meih naaic longx gau, kungx muangx meih nyaam zunc meih hnangv. Meih laaic duqv ninh hnamv haic meih nor, ninh douh meih benx ninh nyei nouh hnangv aqv. Wuov nyungc maa zuqc nyaam zuqc wuov nyungc zuqc naaiv nyungc, maa zuqc nyaam zuqc nouh nor, maa hnamv nyaam. Meih haaix dauh maiv hnamv dorn-mbuangz laeh, meih naaic bieqc nzengc nyaam nyei hnyouv mi'aqv. Hnangv nyaam nor maiv benx yietc deix. Nyaam zuqc hnyouv maiv benx lorqc. Nzuih henv nzaeng nzuih maiv benx nor maah. Yie zungv haiz nyaam caux maa nzaeng jiex, maa fungc gorngv yie hnangv nyaam maiv benx lorqc. Meih naaic maiv benx, biaux cuotv yie nyei biauv mingh. Maiv dungx yiem, yie maiv maaih dorngx bun meih yiem. Mbuo naaic hnangv maa zuqc yie biaux nor, mbuo yie biaux yie haiz. Mingh yiem haaix yaac yie binc meih, yie ndongc haaix hnamv meih, meih maiv zieqv yie mingh nqoi, yie maiv oix mangc meih mienh aqv. zoux haaix nyungc? Gorngv mbuo nyamv aav. Nyamv aah, maaih zuqc nyei guangc, maaih mv longc yie nyei biauv aqv, yie cingx daaih yiem jienv naaiv. Yie dorh mingh haaix ndau? Liuz muoz aah, meih maiv dungx yiem, meih maiv dungx gamh nziex. Nyamv oix zuqc jienv mingh nzuonx wuov biauv. Nyamv aah, meih maiv dorh yie zoux la'maah zungv a'hneiv yietc deix nyamv. Naaic la'maah gorngv nyamv mv benx. Naaic gaax la'maah nyamv za'gengh mv benx, ninh zuqc nqemh nyei bouc nyamv, zuqc fongv nyei kin, ninh zuqc nyei cuotv biauv. Nyamv aah, meih maiv dorh yie nzuonx aqv. Liuz muoz, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Nziex, meih mbuo yiem naaiv zoux nyungc yiem jienv naaic ndau-jauv laeh? Orv, doic, mbuo mv zoux haaix nyungc lorqc, mbuo naaiv hitv daaih buonc hnangv. Nziex, meih mbuo nyei mbuox zoux heuc? Yie heuc Ceng. Yie heuc Liuz. Mbuo bungx hnyouv oc. Yie nyei mbuox heuc Goiv. Yie benx jiex jaax nyei mienh. Yie yaac benx meih mbuo nyei doic. Wuov mienh dorc meih mingh haaix cingx taux naaiv daaih? Yie mingh norm-norm dorngx weic tengx mienh, dongh maaih mienh qiemx zuqc nyei dorngx. Goiv, mbuo i muoz-nyaam buangh zuqc hlo nyei sic. Yaac buangh zuqc haaix nyungc hlo nyei sic? Jiex daaih nyei ziangh hoc yie yaac mv hiuv haaix nyungc. Ih hnoi zoux baac gong, nzunc taux biauv buatc yie nyei muoc zueiz jienv domh jauv nyiemv, ninh duqv gorngv mbuox yie, maaih buoc zuqc cuotv biauv weic laaix yie. Ih zanc yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Maiv dungx nzauh oc. Yie oix tengx meih mbuo. Goiv aac, meih haih tengx mbuo lorqc, sueih binc liuz mbuo. Liuz meih gorngv duqv zuqc nyei. Yie ganh mv haih tengx nyungc meih mbuo lorqc, mv baac yie hiuv duqv laanh haih tengx duqv meih mbuo nyei. Goiv aac, naaiv laanh mienh nyei ndongc haaix go? Yie mbuo se haaix nor duqv ninh daaih tengx yie mbuo? Ninh maiv yiem go lorqc, Ceng aac, ninh yaac yiem nitv fatv meih mbuo nyei. Goiv aac, yie mbuo ganh nyei zien maa zungv a'hneiv yietc deix yie mbuo. Naaiv laanh mienh ninh gorngv hmuangx piex yie mbuo fai? Ninh kungx hnamv mienh yaac korv-lienh mienh hnangv. Ninh yaac oix hnamv meih mbuo, oix tengx meih mbuo. Yie nyei seix zungv haiz jiex maaih mienh hiuv duqv naaic oc. Ninh nyei mbuox fungc heuc, ninh se haaix nyungc nyei? Ninh nyei mbuox heuc Yesu, ninh se Tin-Hungh nyei Dorn. Goiv aac, meih haih gorngv duqv Yesu Tin-Hungh nyei Dorn muangx meih nyei nor? Liuz aac, maiv zeiz yie haih gorngv duqv Yesu Tin-Hungh nyei Dorn muangx yie, weic zuqc Yesu Tin-Hungh nyei Dorn ninh ganh zungv buatc jienv meih mbuo nyei kouv naanc yaac hiuv duqv meih mbuo nyei naamh zingh. Ninh cingx paaiv yie daaih tengx meih mbuo yaac weic nziu meih mbuo. Laengz zingh Goiv wuov nyungc, hnangv zanc yie mbuo cingx duqv Yesu daaih tengx. Da'faanh meih mbuo i muoz-nyaam laengz sienx Yesu, nyiemc Yesu benx meih mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh ziouc daaih tengx meih mbuo ih zanc aqv. Yie haiz doh naanc haic, yie laengz sienx Yesu aqv. Nyaam aac, meih ni? Liuz muoc aac, mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv. Ih zanc mbuo lomh nzoih sienx Yesu lorqc. Tov Goiv meih tengx yie mbuo oc. Meih mbuo se gengh dingc hnyouv sienx aqv? Aeqv, yie gengh sienx aqv. Yie yaac gengh sienx aqv. Hnangv naaic meih mbuo i laanh gueic njiec nyiemc Yesu daaih benx meih mbuo nyei Njoux Ziouv, yie dorh meih mbuo sienx Tin-Hungh. Laengz zingh Goiv dorh yie sienx Yesu. Laengz zingh Goiv. Goiv aac, ih zanc yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, yie mbuo haiz nzuonx yie mbuo nyei biauv mv baac corc haiz gamh nziex nyei. Maiv dungx gamh nziex oc. Gunv bungx hnyouv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, yie yaac oix dorh jienv meih mbuo nzuonx. Hnangv naaic nor yie mbuo laengz nzuonx biauv. Hnangv naaic mbuo mingh, yie yaac gan jienv meih mbuo. Mbuo nzuonx aqv. Maiv gaengh buatc nzuonx aqv. Maiv dungx naaic taux naaic dauh ga'naaiv waaic lorqc, ninh cuoqv gau yie, yie zunc ninh guangc mi'aqv lorqc. Meih haaix dauh? Daaih lorz haaix nyungc? O muoz-yaac aac, yie se meih nyei siouc bun oc, Goiv. Yie nyei mbuox heuc Goiv. Yie yiem go nyei daaih, lorz jienv muoz-yienc daaih. Yie naaic naaiv laanh zaangc mienh, yie nyei muoz-yienc yiem haaix? Ninh mbuo duqv gorngv mbuox yie, muoc yiem naaiv. Yie cingx daaih lorz buatc ngaengv muoc nyei gaengh aqv. Bun aac, wuov nyungc gaanv bieqc biauv aqv. Muoc aac, mv dauh nziex se muoc nyei hmuangv doic fai? Maiv zeiz lorqc, ninh se nyaam nyei doic hnangv. Yie nziex zuqc mingh aqv deix. Nziex aac, tov nziex yiem njiec gorngv deix waac liuz maanc mingh duqv nyei fai? Doic, yiem yaac duqv nyei lorqc. Laengz zingh nziex, laengz zingh yiem njiec. Yie a'hneiv nyei, maiv zuqc laengz zingh lorqc. Yie yaac a'hneiv fih hnangv. Aa muoc aac, nyaam ni mingh zoux gong fai? Zeiz nyei, nyaam maaih ndorm cuotv mingh zoux gong, horpc zuqc ninh nzuonx taux biauv lauh aqv, mv baac taux naaiv hitv maiv gaengh buatc nzuonx aqv. Ninh caux yie dongh zaangc cuotv gong, yie laaic fih gorngv ninh nzuonx taux biauv daaih nor. Wuov nyungc nziex maaih haaix nyungc cuotv yiem jauv zaangc saah? Yie hnamv daaih nor, liuz mingh ndaamv-jauv lorz ninh nyei nyaam hnangv lorqc. Liuz lorz nyaam zoux nyungc? Maiv oix gorngv lorqc, maiv benx nyei sic. Maiv benx nyungc lorqc, meih haiz gorngv gorngv maah. Cingx lungh aanx yie caux liuz gorngv deix taux nyaam, ninh caux yie nzaeng cuotv, yie haic yie zunc ninh cuotv biauv mi'aqv. Muoc aac, meih hnamv meih nyei sieqv yaac hnamv meih mbuangz nyei mv zeiz? Bun aac, zeiz nyei lorqc, mv baac ninh mbuo ba'laqc cuotv yie haic ni. Wuov nyungc, ih zanc muoc meih maiv hnamv meih nyei sieqv yaac maiv hnamv meih nyei mbuangz, muoc ganh yaac maiv korv-lienh meih ganh aqv. Bun aac, yie corc hnamv ninh mbuo nyei lorqc, nziex ninh mbuo maiv hnamv yie. Muoc aac, muoc nyei fu'jueiv zuov jienv oix nzuonx daaih caux meih yiem aqv. Yie gengh waaic gau yaac zoux dorngc ndo haic aqv. Yie hnangv haaix nor haih naaic duqv yie nyei fu'jueiv nzuonx? Muoc nyei fu'jueiv zuov jienv muoc zipv ninh mbuo nzuonx daaih caux muoc yiem yaac oix hnamv oix ziux goux meih. Yie tov cietv meih mingh tengx yie lorz ninh mbuo nzuonx duqv nyei fai? Muoc nyei fu'jueiv mbuo kungx heuc aqv. Cengx caux Liuz. O, Cengx caux Liuz dongh wuov deix i muoz nyaam. Yie mv baac hiuv ninh mbuo nyei, cingx yie duqv buangh liuz ninh mbuo aqv. Hnangv naaic muoc yiem jienv biauv, yie caux cietv mingh dorh ninh mbuo nzuonx. O, laengz zingh. Yaac naaic mbuo mingh oc. Muoc aac, yie mbuo lorz buatc muoc nyei fu'jueiv dorh jienv nzuonx loh. Dorh jienv ninh mbuo nzuonx taux naaiv biauv. Yie dorng daic mi'aqv. Mv baac maaih yie nyei fun sieqv goiv duqv daaih njoux yie nangh daaih. Muoc aac, maiv zeiz yie njoux meih lorqc, se zeiz Yesu Giduc njoux meih, weic zuqc muoc nyei sieqv Liuz caux muoc nyei mbuangz Cengx, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx, ninh mbuo duqv sienx Yesu mi'aqv. Ninh mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei dongh en hlo haic, ziex taux meih, weic zuqc ih zanc muoc meih duqv meih nyei fu'jueiv nzuonx se weic Tin-Hungh nyei en. Wuov nyungc fun meih benx yietc laanh zunh doz mienh. Zeiz nyei, muoc aac, yietc zungv benx sienx Yesu nyei sienx douh nyei mienh, ziouc benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, yaac benx zunh doz mienh. Hnangv naaic nor, yie m'daaih oix zuqc gan yie nyei fu'jueiv. Se gorngv muoc meih maiv gan meih nyei fu'jueiv nor, muoc meih gengh ndortv nzengc mi'aqv. Meih gengh zoux hnyouv yaac zoux maiv cuotv. Muoc nyei jaaix jiex nyei zoih-buv se dongh muoc nyei fu'jueiv. Se gorngv muoc maiv gan meih nyei fu'jueiv nor, muoc gengh ndortv nzengc mi'aqv. Yie laengz gan ninh mbuo, yie laengz caux jienv ninh mbuo sienx Yesu aqv. Yie hiuv maaih haaix nyungc nqaeqv zuqc yie yaac maiv bun sienx Yesu fai? Ciev aac, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv zuqc meih lorqc, gunv daaih sienx ninh zanc aqv. Yie yaac sienx ninh zanc aqv. Liuz aac, meih gaanv mingh heuc meih nyei doic caux yie nyei doic daaih naaiv ih zanc. Aa maa maaih waac jienv nyei oix gorngv mbuox ninh mbuo. O, maa, yie mingh lorz ninh mbuo daaih. Maa, naaiv dorh jienv mbuo taux daaih loh. O, yie naaic meih heuc liuz mingh lorz yie mbuo mangc deix hnyouv waac mbuox yie mbuo fai? Meih mbuo yie hnamv haic nyei doic aac, muangx longx yie gorngv nyei waac oc. Iu-Mienh nyei gouv waac gorngv mbuox mienh gox zieqv leiz, jai gox zieqv hmeiv. Mv baac yie baeqc baeqc ziangh gox hnangv, benx mienh yie yaac maiv zieqv leiz, benx jai yie yaac maiv zieqv hmeiv. Zorqv yie ganh jaaix jiex nyei zingh zoih douz guangc kuaaiv-ndouv mbiev mi'aqv. Yie zungv dorngx yietc dauh m'nqox daic nor, mv baac Tin-Hungh buatc yie zuiz-mienh se ngongx haic. Ninh ziouc korv-lienh yie. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, daaih njoux yie yaac yiem ndo jiex nyei kuaaiv-ndouv mbiev, tengx guaatv jaaix haic nyei zingh zoih cuotv daaih baeqc baeqc fungx nzuonx bun yie. Ih zanc yie za'gengh a'hneiv haic yaac orn-lorqc haic. Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv mingh, yie laengz benx mienh longx mienh, yie maiv gorngv waac-huv, yie maiv zoux doqc mienh, yaac oix zoux longx bun yie nyei hmuangv doic caux zoux longx bun yie nyei laangz zaangc mienh. Ih zanc yie tov goiv meih dorh yie sienx Yesu aqv oc. Ziouv aac, meih mbuo yiem buo laanh ni? Se Tin-Hungh bun ziangh hoc meih mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi nor mv gaengh aqv, mv baac zanc hnoi Ziouv zanc zungv sienx. Laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc meih mbuo mbenc ziangx oix sienx Tin-Hungh, mbuo gunv lorz yie, yie dorh meih mbuo sienx. Hnangv naaic ih zanc mbuo dorh ciev caux mienh muoz yaac sienx Tin-Hungh. Meih mbuo i laanh gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac tov Ziouv Yesu daaih benx meih mbuo nyei Njoux Ziouv, yie dorh meih mbuo sienx. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh bun meih oc. Yie mbuo nyei saaix mou, yie mbuo duqv zoux nzengc njiec ga'naaiv. Yie mbuo yaac baaux diuh nzung bun taux mbuo benx maa nyei mienh oc. Yie mbuo mbenc jienv hnyouv baaux diuh nzung bun taux mbuo yietc zungv zoux maa nyei mienh. Se mv diuh nzung nyei eix leiz se maaih en zingh hlo haic bun mbuo. Mbuo lomh nzoih caux jienv mbuo baaux oc. Yie mbuo nyei